Таххабыт диэн былааннаан бу билигин чаастан ордук курдук олорон кэпсэтиэхпит. Оттон нэһилиэнньэҕэ элбэх боппуруос баара буолуо. Бэҕэһээ киэһэ биһиги оттон киэһэ 9 чаастан Ньурба оперативный штабын экстреннай мунньаҕын оҥорон турабыт. Биричиинэтин бары бэҕэһээ киэһэ истибиккит. Ол курдук бүгүҥҥү күн туругунан тан уже подтвержденный хэттэ бу положительный анализтаах ыарыһах Ньурба оройуонугар баар буолла. Билигин бу положительный анализтаах дьоннорбутун барытын бэҕэһээ киэһэ алта киһини инфекционнай отделение киллэрдибит. Ол инниэхэ биһи оҕобут биир сааһын ааспыт оҕобут ийэтин кытта сытар этэ. Онон итиннэ бу биһиги инфекционист бырааспыт уонна түөрт средняя медицинскэй персонал итиннэ үлэлэһэллэр. Так, уонна бүгүҥҥү күн күҥҥэ обсерваторное отделение Антоновка участковай балыыһатыгар астыбыт. Роспотребнадзор Батааҕы халаатын халайааччытын бу предписаниетынан уонна персонал итинэн таххыбаттар. Так, оннуттан биһиги бу положительный анализтаах дьон иһэргэни кытта алтыспыт дьоннору контактай хирэйдэрдиммит биһикинэттэн. Оттон билигин даҕаны Роспотребнадзор үлэһиттэринэн манна билигин кинилэргэ көмө биэрэммит дөссө контактай бу хирэйдэри булааҥҥа үлэлэһэр дьабыт. Тоҕо диэтэххэ оттон дьон айманыыта, айманыыта элбэх, онон мин этиэхпин наада. Биһиги оттон бастатан туран бу үлэлэр инструкция быһыытынан биһиги дальше бу Ньурба оройуонугар бу коронавирус инфекцията тарҕамматыгар бу маннык үлэлэри ыытабыт. Бүгүҥҥэттэн бу Хаалтата уонна Ньурба куоратын иһинэн межведомственнай хамыыһыйа бүгүҥҥэттэн, сарсыҥҥаттан торговай точкаларбытынан, маҕаһыыннарынан барыахтара бэрэбиэркэҕэ. Хомойуох иһин билигин даҕаны биһиги предпринимателлэрбит, бу атыыннан дьарыктанар предпринимателлэрбит бу перчатканы режими тутуспаттара бааллар. Ол иһин билигин биһиги ити күүстээх бэрэбиэркэлэри ыытыахпыт диэн бэҕэһээ оперативнай штабка быһааран турабыт. Онон убаастабыллаах предпринимателлэри өттөөхтүк тутуһар буоллахха даачабыт диэн сүбэ мунньахха биһиги барыларыгар ирдэбил туруордубут, кэлиини барыыны хонтуруоллааһын күүскэ өссө ыытыахтаахпыт. Мин санаабар оччото суох, бу санитарно-эпидемиологическай ирдэбили тутуһарга. Билигин даҕаны оттон көрөбүт, уулуссаҕа киһибит өссө элбээбит курдук. Бу маасканы кэтэрбит эмиэ аҕыйах. Перчатканы кэтэрбит даҕаны аҕыйах. Уонна таһаамай главное манна Ньурба куоратыгар элбэх бу элбэх квартиралаах дьиэлэр баалларын сибээстээммит управляющай компанияларга отой күүстээх ирдэбил түһүөхтээх. Кинилэр бэйэлэрин оттон эбэһээнэстэрин толоруохтаахтар, дезинфекцияны күүскэ ыытыахтаахтар. Онно оттон олохтоохтор эмиэ эһиги квартал квартплатаны төлүүр бу дьон буоларгыт быһыыттан управляющай компанияттан эмиэ ирдиэхтээхпит. Мин өйдүүбүн, управляющай компанияларга маннык түгэннэргэ интенсивнай дезинфекция үп-харчы көрүллүбэтэҕин, ол гынан баран кинилэр источниктарын эмиэ токуйдуохтаахтар уонна оттон миэхэ эмиэ бу оперативный штабка бу управляющай компанияттан бу финансовай көмө туһунан эмиэ киирдилэр, ону мин уже там баһаарса задание биэрдим, чопчулаан төһө үп наадатын көрөллөрүгэр, оннуттан биһиннэ дальше үлэлэһиэхтээхпит эбит. Оннуттан туох диэн Улуус салалтата, оперативнай штаба биһиги туох баар Ньурба оройуонугар буола турар быһыыны-майгыны бу биһиги хас киһи маннык контактаспытын, положительный анализ баар буолла биһиги дьоҥҥо нэһилиэнньэ дьону долгутуохтаахпыт. Онон биһиги 84 күнү быһа туруулаһан кэллибит. Ньурба оройуона бу кулун тутар 17 күнүттэн республика үрдүнэн оһуобай режим киириэҕиттэн бу биһиги бастакы положительный анализпыт биллиэр дылы 84 күнү быһа туруулаһан бу эһиги нэһилиэнньэ улахан өттө өйдөөн тэрилтэ салайааччылара, нэһилиэк салайааччылара, оперативный штаб, туох баар үлэлээн итиллээччилэр биһиги бэйэбитин харыстана сатаатыбыт. Хомойуох иһин бу кэллэ биһи оройуоммутугар. Тем более биһини оттон төгүрүччү сытар Бүлүү умнаһын оройуоннартан биһигитэ бу хаамай турууласпыт улуус буолабыт. Онон билигин хайыахпытый, 84 күнү быһаттан биһиги почти бэлэмнэнэн кэллибит диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Биһиэхэ защитнай индивидуальнай бу сириэстибэлэр, мааскалар, перчаткалар, биһиги центральнай районнай балыыһабытыгар сөптөөх медикаменнар уонна инфекционнай отделение эрдэттэн бэлэмнээн, обсерватордары эрдэттэн бэлэмнээн, биһиги бэлэм олоробут. Онон онтон убастабыллаах биир дойдулаахтарым эһиги улаханнык долгуйбаккытыгар билигин дьэ биһиги медиктарбыт экзамен туттара бириэмэлэрэ кэллэ. Кинилэр билигин биһиги медиктарбытыгар күүс өйөбүл буолуохтаахпыт. Кинилэр билигин эрэ инники күөҥҥэ сылдьаллар. Бу ыалдьыбыт дьоммутун кинилэр эмтээтэхтэринэ күүс-көмө буолуохтаахтар. Мин оттон эмиэ билиэтэхтээхпин биһи махталбытын тиэрдэх тустаахпыт Роспотребнадзор үлэһиттэригэр. Чуолаан салайааччыта Галина Михайловнаҕа бу кини аҕыйах ахсааннаах үлэһиттээх да буоллар туох баар үлэни-хамнаһы бу биһиги улууспутугар күүскэ тарҕамматыгар кэлиини-барыыны, предписание уведомление хас биирдии кэлбит киһини мониториҥҥа үлэлэспиттэригэр махталбытын тиэрдэбит. Да Валерия Балакина эрбитэ. Онтон медиктарга мен истэ олорбуппут баһылыга Арсен Сергеевич укааһыгар олоҕураммыт кэлиини барыыны хааччахтааһын таҕыста. Ол курдук буоллаҕына билигин улахан кыһалҕалаах бу соһуччу медицинскэй экстреннай көмөҕө наадыйар дьоннор, онкологическай ыарыылаах дьоннор эмтэнэ бараллара, похоронаҕа, гемодиализка барар дьоннорбутун биһиги хааччаҕы ыытабыт. Уонна Ньурба оройуонуттан атын региоҥҥа, атын куоракка, атын улууска барар, ол гынан кэлбэт дьоҥҥо биһиэхэ хааччаҕы биэрэ турабыт. Атыттарга бу оҕолорун, сиэттэрин, кыра наадаҕа барар дьону 14 сыһылаадылы биһиги хааччахтыыбыт. Онон оттон итиннэ сөптөөхтүк табатык өйдүүргүтүгэр ыҥырабын. Дагы оттон билигин боппуруостарга киириэххэйиҥ. Бу куораттан Ньурбаҕа суолбут баар дуу диэн. Ол ата куораттан эппитим курдук ханнык кыһалҕалаах дьон бу справканы кэлиэхтэрин сөп эттим эһиэхэ. Так, положительный анализ биллибиттэн тэрилтэлэр үлэлэрэ хааччахтанар дуо? Билигин пока оттон уһатты сыһыылаттан, култуураттан республика үрдүгэр оһуобай режим биллэринэн турар, оттон иһин тэрилтэлэр көрөҕүт, удаленка диэн, простой диэн үлэ көрүҥнэрэ баран олороллор. Бу билигин оттон миэхэ үлэ уонна социальнай көмүскэллээх буолуу министр тэрийдэ. Бу биһиги управлениебыт бу кэлэр понедельниктан аҕам хаастаах социальнай эйгэҕэ наадалаах боппуруостарга дьону приемнуурун тохтоторун төһүбэлэстибит, ону пока понедельникка пока быһаарбаппыт диэтим быһаарда кэпсэттибит. Так, мин оҕолорбун ыытаары Антоновка хаһан ыытабын диэн. Бу Дьокуускайтан хайыллар быһыылаах 14 сыалаттан кэтэһиэххэйин, Ил Дархан биһиги дөссө туох диэн республика үрдүнэн хааччахтааһыны, хымнатааһын буолар да буолбат. Онон оҕоло кэтэһиэххэйин. Хас киһи аналиһа точно положительно эттим, хэттэ киһи билигин күн бүгүнүгэр подтвержденный хэттэ положительный анализ баар. WhatsApp-ка оҕо аналиһа Улан-Удэттан кэлбит оҕо аналиһа положитель үчүгэй диэн көрдөрөллөр диэбит. Бу дьиҥнээх то диэн. Так, ити буоллата бу биирин икки ыйааспыт оҕо биһиэхэ ийэтин кытта сытар, ийэтэ анализ ылыахтаах, ол анализ ылыллар. Билигин оҕо эмтэнэ сытар. Оччо WhatsApp-ка тарҕаммыт сурах хымыйа. Ити хымыйа бу хураҕы ыыппыттарыттан биһиги оттон билбэккэ олоробут. Дорообо, самолет сырыытын эмиэ тохтотуо этигит, саатар 14 чыһылаатылы. Так бу халгынынан, хуолунан айаны, хуолу федеральнай хуолу уонна Көмүлэ көтөөһүнүн Ньурба улууһун баһылыгын полномочията буолла. Бу була республика регион халайааччытын бу туга полномочията. Онон биһиги ону хаба бырааппыт суох. Рыноктар сабыллыбаттар диэн. Бу маннаттан биһиги маннааҕы Ньурбатааҕы Роспотребнадзор салаатын баһылайааччытын кытта сүбэлэһэн уонна кини Роспотребнадзор предписаниетынан пока Туймаада бу торговый центр бу пока тохтоон турар, итиннэ понедельниктан дезинфекция баран турар. Тоҕо диэтэххэ итиннэ тон хабаҕалааһын контакта хиэрэй бар диэммит пока билигин ол анализ түмүктэрэ кэлиэ дылы тохтотуллан турар. Атыттар үлэлии тураллар. Так, сымыйа сураҕы тарҕатааччылары штрафтыырга. Оттон сөпкө этэҕит, итиннэ оттон уже федеральнай даҕаны республиканскай да законнар бааллар, административнай бу эппиэккэ тардыллаллар, ини оттон хаччыннан улахан штрафтар бааллар. Вот. Дезинфекция туһунан ыйыталлар подъездтар дезинфекциялара тоҕо тохтоон хаалла дииллэр. Так, оттон бүгүҥҥэттэн мин көрдөхпүнэ дьиэлэргэ саҕаланна, итиннэ оттон миэхэ Ньурба куоратын дьаһалтата уонна УК ситим бу заявление суруйдулар. Холобура, Ньурба куоратыгар дополнительно хаччыта суох буолан УК ситимҥэ хаччы биэрэ кыаҕа суох. Ол гыммал управитель баарын эмиэтэн аһардым управляющая компания истиилэригэр. Конечно, өйдүүбүн, эһиги маннык быһыы-майгы буолуо диэн киһи туттанан көрбөтөҕө. Бэйэлэрин бюджеттарын ити хаччы үлүгэрдээх хаччы көрүллүбэтэх. Ол иһин оттон биһиги итиннэ заявлениетын ылан экономика управлениета үөрэтэ сылдьар. Онон биһи тохтоло суох дезинфекция барарын биһи хааччыйыахпыт, ону управляющая компания үлэлэһэбит. Тоҕо поликлиникаҕа суустрай болю эрэ көрөллөр диэбиттэр. Оттон ити республика үрдүнэн оһуобай режим биллэриллэн туох баар бу эмтиир тэрилтэлэр, учреждениелар итиннэ бу стационардара тохтоон тохтоон турар. Хаамай оттон ханаба били экстреннай ыарыһахтары тутааһыны тэппиппит курдук хирургическое детское отделение үлэлии турбуттара, но Роспотребнадзор предписаниетынан бу положительный анализ манна боруйунан биллэннэр пока карантиҥҥа саталлар. Ол онно быһытар ыарыһахтар, үлэлиир үлэһиттэр онно хантан да тахтыбакка үлэлиэхтээхтэр уонна сытыахтаахтар. Бүгүҥҥэттэн Антоновка участковай балыыһатыгар обсерваторнай отделение аһылынна, первичнай ыарыһахтар онно баран көрдөрүөхтээхтэр, дьол кэнниттэн кинилэри распределяйдыахтаахтар. Перчатка атыыга олох суох хайдахтанабыт диэн Итиннэ биһиэхэ икки аптека бу ситими үлэлиир. Одиннадцатый диэн чааһынай аптека уонна биһиги быйыл Ньурба улууһа аһалта үлэлэһэммит Саха фармация диэн государственнай бас билиилээх аптека манна кэлэр Ньурба куоратыгар уонна туох баар нэһилиэктэрбитигэр аһылынна. То билигин биһиги итиннэ перчатка бу эмискэ бүтэн хаалла, өссө дополнительно бу аптекалар бу перчатка хакастыахтара. Ону эһэргэ оттон биһиги үлэлии сылдьар тохтобула суох үлэһит сулууспаларбытыгар Ньурба улууһа бэйэбит оперативный штабынан быһаараммыт перчаткалы закупкалаары билигин оттон үп-харчы былаанныы сылдьабыт. А так мин чааһынай киһиэхэ этэбит, билигин оттон Дьокуускайтан да ыллахтарына аҕалыахха сөп уонна аптекалар уже билигин аҕалыахтара диэн оттон эрэллээхпит. Кэлбит дьоннору тоҕо сразу обсерваторияга киллэрбэттэрий диэбиттэр. Итиннэ оттон маннык. Бу обсерваторга тас, тас регионтан кэлбит киһини обсерваторга киллэриэххэ сөп. Онно Роспотребнадзор предписаниетынан. Уонна манна условията, бу дьиэтэ отдельный условията суох буоллахтарына обсерваторга киирэллэр. Оттон дьиэлэригэр дьиэ кэргэнинэн барабыт, дьиэбитигэр сөптөөх условия баар диэтэхтэрэ, ол онно сытыахтаахтар. Ньурба нэһилиэктэрин иһигэр сырыы көҥүллэнэр дуо диэбиттэр. Оттон биһиэхэ Ньурба оройуонугар пока бу карантин биллэриллэ илик. Онон оттон Ньурба оройуонун иһигэр бэйэбит ыккардыбытыгар нэһилиэктэр сылдьар көҥүллэнэр. Но гынан баран бу бириэмэҕэ мин күндү биир дойдулаахтарбар ыҥырыахпын баарабын, кэлиини барыыны туттунуохха наада. Онтон холобура ыйыталлар барарбытыгар справкалаах барбыппыт дииллэр уонна 13 чыһылаҕа кэлиэхтээх этибит оннукка кэлэрбитигэр Оттон киллэрэллэр дуо диэбиттэр. справка бу оччотооҕу бириэмэ ылыллыбыт уонна бэриллибит буоллаҕына ол бириэмэтэ кэлиэхтээхтэр, но кэлэн баран кинилэр самоизоляция барыахтаахтар 14 хонукка. Аха, бу самоизоляция туһунан ыйыталлар. Кэлэн бараннар на словах эрэ самоизоляцияҕа бараллар уонна бэрэбиэркэлииллэр да ону диэбиттэр. Тааҕытынна хөпкө ыйытыы биэрэллэр. Мин элбэх инник тугу түгэни көрсөбүт уонна миэхэ тиэрдэллэр даҕаны хас биирдии киһиттэн тутулуктаах. Кини бэйэтин гражданскай позициятыттан уонна оттон биһиги если 14 күн сытар сытыахтаахпыт эптэ. Кинилэр ол бэйэлэрин доруобуйалара кыһаллыбат буоллахтара бэйэлэрин чугас дьонноругар, соседтарыгар бу кыһалланнар бэйэлэри оттон дьиэлэрэ сытыахтаахтар харыстанан. Ону итиннэ бу Роспотребнадзор уонна полиция органнара миэстэтигэр нэһилиэк салалталара хэптэ уонна Ньурба куоратын дьаһалталара үлэлэһиэхтээхтэр. Бу дьон дьиэти дьиэлэригэр кэлэн баран сыталлар да сыппаттар. Бүгүҥҥү күн туругунан түс үстэн тахха киһи бу дьиэ кэргэнин кытта самоизоляция сытар диэн дааннай баар миэхэ. 29 киһи республика татаһыттан кэлэн бу биһиэхэ Ньурба оройуонугар бааллар. Бу 29 киһи мостовиктарбыт. Бу Түүкээҥҥэ муоста тута сылдьар Красноярска, Новосибирскайтан кэлбит дьоннорбут. Бу үөрэххэ барааччылар медосмотрдарын хайдах ааһаллар диэн ыйыталлар. Итиннэ буоллаҕына медосмотрга туох биһиги билигин медосмотр ыыппаппыт эптэ. Билигин медосмотр барара тохтоон турар. Онтон буоллаҕына манна вопрос киирэр беременнэй дьоммутун кыргыттарбытын ийэлэрбитин ханна ыытабыт диэн онтон направление бу обязательно строго медицинское показаниенан Дьокуускайга ыытыллар эттэ. Онно томассовизация бэйэтэ оннук бэйэтэ ирдэбиллээх. Полиция бэрэбиэркэлиир дии самолизация. Да, бу полиция бэрэбиэркэлиир кинилэр ити полномочиялара. Так, уонна экзамен, праваҕа экзамен хаһан туталларый? Бу пока билигин мин санаабар ити 14 чыылаада тохтоон турар. Дьон бэйэтэ ответственны эмиэ үрдэтинниэхтээх буоллаҕа. Сөпкө этэҕит, хас биирдии киһиттэн гражданскай позицията бэйэтин эмиэ бу эбээһинэһин билиэхтээх. Быраастар дьиэҕэ көрө кэлбэккэ поликлиникаҕа кэлэн көрдөрүҥ дииллэрэ сөп да. Бу буоллаҕына вызовка врачтар дьиэҕэ барыахтаахтар. Так, бу общий анализ где, когда можно сдать и возможно ли на дому сдать. Бу буоллаҕына дьиэҕэ анализ биэрбэттэрэ буолуо. Биһиги Роспотребнадзор предписаниетынан бэриллибит контактар сирэйдэттэн дьиэҕэ баран эрэ ылабыт. А так, бу манна элбэх киһи вопрос биэрэр. Бу коронавирустан аналиһы биэрэбит дуу, биһиктэ ылаллар дуу диэн. Ити буоллаҕына билиҥҥи бириэмэҕэ Ньурба оройуонугар Роспотребнадзор Ньурбатааҕы халаатын предписаниетынан эрэ бу контакта сирэйгэ спиэккэ киирбит дьоннортон эрэ бу центральнай районнай балыыһа үлэһиттэрэ баран ылаллар. А так баҕалаах дьоннор, бэйэлэрин доруобуйа кыһаллар дьоннор бу мин санаабар главный бырааһынньыкта биһиги бэҕэһээ кэпсэтиибитигэр биһиги оройуоннай балыыһабыт тест на коронавирусу ыллылар, ол билигин кэлиэхтээх Москваттан. Ол кэллэҕинэ бу платнай основаҕа баҕалаах дьон туттарыан сөп. Онтон сөмөлүөтүнэн кэлэр буоллахха, туох эмит хааччах баар дуо диэн ыйыталлар. Самолекка то справка. Көҥүл справка баар буола биирдэ. Уонна билигин биһиэхэ манна аэропортка эмиэ пост турар. Роспотребнадзор үлэһиттэрэ бу авиационная служба безопасности туруохтаахтар уонна полиция сотрудниктар. Так, уонна табаҥҥа ыйыталлар плановая медицинская помощь оказывается в обычном режиме, только больным и больным диэн, и онкологическим заболеванием. Отойдоотугут плановая медицинская көмөнү обычный режим олота бу беременнэйдэри уонна онкологическай ыарыылаах дьоннорбутун көрөллөр. Бу хирург кэлэ сылдьыбытын туһунан элбэх баҕайы ыйытыы киирэр. Ити таманнык. Икки ыам ыйын сүүрбэһит күнүгэр манна экстренно нейрохирург Якутскай куораттан Ырбыдыбаттан кэлтэ. Манна биһиэхэ бу улахан ыарыылаах инсультаабыт киһини эппэрэһэлии хомойуох иһин ол ыарыһахпыт олохтон туораабыта. Уонна сүүрбэһит кэлэр, сүүрбэ ахсыска көтөр. Онон билигин бу нейрохирург бэҕэһээ сырдара биэрбит аналиһы Дьокуускай куоракка бэйэтин үчүгдүк бу чувствуйдуун диэбит, ол гынан баран ол аналиһа билиннээ биирдэ биһэтэр кыахтаахпыт. Бу первичный бу хантан контакт буолбутун. 5 июня хирургическое отделениеҕа обращайся гына сылдьыбыт буоллахпына анализ туттарабын дуо диэн ыйыталлар. Итиннэ эппитим курдук билигин Роспотребнадзор бу предписаниетынан эрэ анализ биэриэхтээхи билигин балатын биһиги үлэлэһэ сылдьаллар ханнык дьону биһиги контакта иһирэ диэн ааҕарбытын эттэ. Ол дьоннор ааҕыллыбыт спиэһэккэ реестргэ киирбит дьоннор анализ ылыахтаах. Контактныйдар бары билиннилэр дуо диэбиттэр. Билигин былаана бүгүн күн туругун 68 киһи уонна дальше үлэ бара турар. Олор анализтара хаһан биллий? Бу мин ханаабынан республика наһаа элбэх анализтар бара тураллар. Атын оройуоннартан, Дьокуускай куораттан, көрөҕүт түбүгүн эмиэ алтыантан тахха киһи республика үрдүнэн эрийдэ. Ити Дьокуускай куоракка хаама элбэх бырыһыан. Холобура, онно Дьокуускай куорат атын оройуоннар биһиэнэ 2-3 күннэн биллэллэр. Билигин спеццентрга уонна ФГОС вирусологическай лабораториятыгар уонна Миирнэйгэ лабораториялар бааллар, онон онон наһаа загруженный быһыылаах. Онон үс-түөрт күнү кэтэһэбит. Бэйэбит кэтэһэбит, оттон мин санаабар билигин Эрдэ хэттис сыһылаҕа биһиги алты сыһылаҕа хэттис сыһылаҕа 13 аналиһы ыыппыппыт. Ол онно били кыра кырачаан оҕобут аналиһа эмиэ баар этэ. Ол онтон уже там бу хэттэтэ положительнай буолла, иккитэ отрицательнай уонна өссө биһикки үрдүк этэһэбит. Ол анализтар кэлэликтэ. Бу элбэх баҕайы киһи араас каналларга ыйыппыт. Туймаадаҕа сылдьыбыт буоллахпына, хирургияҕа сылдьыбыт буоллахпына, ол аата контактнайбын дуо диэбиттэр. Итини оттон билигин бака мин этэртэн туттунабын. Роспотребнадзор бу үлэһиттэрэ билигин эппитим курдук контактнай сирэйдэри бу быһаарарга үлэлии дьаллар. Ол билиннэҕинэ биһиги биллэриэхпит эһиэхэ. Бу платнай анализ туһунан ыйыталлар, оттон сорох дьон хаччыта суох буолуон сөп дии диэбиттэр. Итиннэ оттон платнай бу тест коронавируска биэрэ сыаналаах. Мин санаабынан Дьокуускай куоракка тыһыынча балтараа тыһыынча дыл тиийэр дииллэр. Оттон биһигиннэ тест кэллэҕинэ бу оройуон балыыһата бу хайдах платнай хайдах өҥөнү оҥорору төһүбэлэһиэхпит. Онон биһиги бэйэбит, конечно, хас биирдии киһиэхэ маннык ол теһи ылан биэрэр кыахпыт суох. Автобус сырыытын туһунан ыйыталлар. Так, автобус сырыытын биһиги ааспыт нэдиэлэттэн Ньурба куоракка уонна тыа сирдэригэр элбэтэн турабыт. Холобура, Махтоҥҥор маршрут сылдьар, Ньурба куоратыгар эмиэ сылдьар. Ол гынан баран тугун графигын уларыттыбыт. Тоҕо диэтэххэ автобус сылдьыахтаах. Ол гынан баран оттон автобус паркатын халатата эттибит. Маската суох дьону киллэрэ суохтаах. Биһиги масочнай режимы уонна бу автобустарын интенсивнай дезинфекция бэһэ оҥоруохтаахтар. Бу хунтаартары ыйыталлар, хунтаартан куоракка барар буоллахпытына Ньурбаны хайдах ааһабытый диэбиттэр. Онтон эһиги эппиппи курдук билигин пассажирскай туох перевозка тохтоон турар республика Ил Дарханын укааһынан. Оттон эһиги чааһын бэҕит бу халалтаҕыт улуускута правительство биэрбит биэрбит тугунан справкаттан эһиги Ньурбаҕа тохтообоккоҕут бу справкаҕытын көрдөрдөххүнэ пост аһардыан сөп. Онон биһиги Анатолий Васильевичтыын эһиги баһылыкытын кэпсэтэн турабыт. 14 чыыһылаҕа кыра наадалаах диэ эппитим курдук дьоҥҥо справка биэрэргитин туттунуҥ диэн. Отой улахан кыһалҕалаах итэппитим курдук похоронаҕа, онкологическай ыарыылаах дьон эмтэнэ баралларыгар, гемодиализка уонна суһал медицинскэй өҥөнү ыла барар дьоҥҥо иннэ үлэлэһиэхтээх улуус бэйэҕит улуускута оперативно стала. Уонна 14-үстэн ханнык ограничениелар уһуллуохтарай диэн ыйыталлар. Итиннэ оттон билигин республика оперативнай штаба Сүбэлэһэ сылдьаллар, билигин буолла республикаттан уопсай хартыына хайдаҕын. Оннуттан мин санаабар итиннэ бу хааччахтарга мин санаабар хуолу, федеральнай хуолу ааһын, ханнык эрэ пассажирскай перевозка өттүн көҥүллэһэн буолара буолуо. Оннуттан мин бэйэм улуус баһылыга буоларым быһыытынан уонна оперативный штаб буоларым быһыытынан бу биһиэхэ хуол аһылыннаан оттон дьон-сэргэ кэлиитэ наһаа элбиир. Онон биһиги иннэ республика оперативный штабын кытта консультациялаһыахпытын баҕарабыт. Роспотребнадзор прямой эфиргэ эмиэ тахсыа дуо диэн ыйыталлар. Роспотребнадзор оттон Галина Михайловна этиэҕим Галина Михайловнаттан үлэтэ наһаа элбэх бу күннэргэ нолтон магини быс буолан тахтыаҕа. Карантин хаһыска бүтэрий диэбиттэр. Оттон карантин республика үрдүнэн 14 сыылаҕа. Тону бастабыллаах бу истээччилэр, көрөөччүлэр, мин эһиэхэ этэбин, бу карантин уһуллара чэпчиирэ, бу хааччахтар чэпчииллэрэ барыгыттан биһигиттэн тутулуктаах, бэйэбититтэн. Төһөннөн биһиги бу санитарно-эпидемиологическай ирдэбиллэри тутуһабыт, оччоҕо бу биһиги мэнэ сылдьарбытын тохтоттохпутуна, кэлиибитин, барыыбытын хаччыктаатахпытына, бу республика үрдүнэн показания ыарыы показатель кыччаатаҕына түргэнник уһуллуон сөп. Бары даҕаны сылайдыбыт, өйдүүбүн, бу күөх сайыны быһа дьиэҕэ олорор гынныбыт этэ. Онон оттон бары-бары бу требование тутустахпытына, чахчы дьиҥнээхтик ылыннахпытына, эттэ, оҕолорбутун харыстаатахпытына, бу карантин уһуллуон сөп. Так оттон бу куоракка барарга биир күн иһинэн справка ылыахха сөп да. Биир күнүнэн ити эппит бу кыһалҕалаах дьон барар буолуохта биир күнүнэн ылаҕыт. Паспоры хайдах уларытабытый диэн ыйыталлар. Итиннэ оттон пааспары билигин многофункциональнай центрынан эмиэ уларытыахтарын сөп да билигин онтон итиннэ эмиэ бу многофункциональнай центрынан ФЦ-нан эмиэ барыахха сөп. Онон оттон туһааннаах улууспаларга оттон информация ылыаххытын сөп. Так, бу манна суруйбуттар ыарыы тарҕаммытыгар бары кыһалҕалаахпыт, ким эрэ көрүөхтээх диэбэккэ, тустаах дьон үлэлииллэр, кыһаллар. Сөпкө суруйаллар, бу бэйэбиттэн эмиэ дэниэхтээхпит. Справка диэн мин өйдөбүппүнэн улуус оперштабын справката да, бу улуустан улуус оперштабын справкатын. Так, Сунтаарга барарбар дьонум күндээдэ парома кэлэр буолахтарына справка ылабын дуо? Сунтаарга барарбар дьонум күндээдэ парома кэлэр буолахтарына справкада бэһэ тылыктаах. Так, Ньурбаҕа ковид көстүөн иннигэр тыаттан киирэн хаалбыт дьоннор төттөрү хайдах уонна хаһан тахсыахтарын сөп. Хаһан баҕарар. Ньурба оройуона карантиннай туох киирэ илик. Но итиннэ тиийдигиттэр то бэйэҕит эмиэ сэрэхтээх буоларгытын, дьиэҕитин сытаргытын эмиэ көрүнүөхтээххит. Ол быһыыга үүт харчытын туһунан ыйыталлар. Так, үүт харчыта бу 2020 сыллаах бу республикаттан кэлэр субсидияны биһи барытын хэттон бырыһыанын бу билигин заготовительнай функцияны Влада диэн кооператив булан турар, киниэхэ биэрэми кини дьоҥҥо бата түҥэтэн турар. 2019 сыллаах сыллааҕы октябрь, алтынньы уонна сэтинньи ыйдаах харчыны оччотооҕу бириэмэҕэ Вилмарт диэн заготовительная компания баата бу кооператив ол киниэхэ барыта республикаттан кэлбит харчы кинилэргэ тиийбит этэ, кини дьоҥҥо тиэрдиэхтээх. Ону бэйэтэ оттон тиэрдэбин диэн биһиэхэ эрэннэрэ. Бу тохсус маай ыйыталлар буолар дуо диэн. Тохсус маай, оттон тохсус маай буотах, тохсус маай ааспыт араатта. Ити Улуу Кыайыы 75 сыллаах тэрээһиннэрэ биһи оройуоммутугар. Табаристан олороҕут биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин военный парады Москва куоракка уонна бу дойдубут регионнарыгар военный гарнизоннар баар сирдэригэр военный парады. Ол ата военный военныйдар эрэ парадтыктаахтар, ону сүүрбэһит төрдүс сыыланнан быһан тураллар. Биһиэхэ Саха сиригэр военный парад буолбат. Тоҕо диэтэххэ Саха республикатыгар военный гарнизон суох. А так бу 75 сыллаах Улуу Кыайыы юбилейын тэрээһиннэрэ биһиги Ньурба оройуонугар балаҕан ыйын төрдүс күнүгэр бу былаанныыбыт. Оннуттан туһааннаах улуус баһылыгын распоряжениета тахтыаҕа. Нуччалыы этиэххит диэн ыйыппыттар. С Якутска, если приезжают, то какую справку откуда должны предоставить диэбиттэр. Так, конечно, и вопросы можете задать и на русском, и на якутском. Вот если гражданин хочет приехать сюда по тем или иным причинам, да, но я же указал, какие подать по, по факсу, по электронке в администрацию района на имя руководителя оперативного штаба Нюрбинского района, то есть на мое имя. Угу. А с Якутска? Без справки, без заявления никого пускать не будем. Ирбис малкайга диэри. Так, Ирбиһи ыйталлар биһиги икки сыл буолла, быйыл үһүс сыл буолуохтаах. Өрүс дьону транспорт министерствота бииргэ үлэлэһэ олоробут. Ирбиспит билигин өрөмүөннэнэн бу онус чыһыла кэнниттэн манна кэлиэхтээх уонна оттон маршрутун саҕалыахтаах. Ыһыах туһунан элбэх ыйытыы киирбит. Буолбат дииллэр дии. Ыһыаҕы оттон биһиги манна элбэхтик сүбэлэспиппит, нэһилиэк баһылыктарын кытта уонна оттон бу оройуон ыһыаҕын ыытар хамыыһыйа эрдэттэн тэриллибитэ уонна сүбэлэһэн бараммыт Ньурба оройуонугар биир да нэһилиэккэ уонна Ньурба оройуонун ыһыаҕа буолбат. Түүн кэлэр дьону пост тоҕо бэрбиэккэлээбэт диэбиттэр. Пост төгүрүччү сутка турар, хаста даҕыстан киэһэ аҕыска дылы ГИБДД сотрудниктара уонна волонтердар бу тураллар, киэһэ түөр ГИБДД круглосуточно тураллар. Онон кинилэр мин санаабар дэссе махтаныах тустаахпыт, бу биһиги полиция сотрудниктар түүннэри күнүстэри бу бириэмэҕэ бу постка тураллара элбэх хааччахтааһыны тута сатыыбыт. Ол гынан баран ону ону диэбэт дьоннор быыс буланнар көҥүлэ суох кэлэллэрэ эмиэ бэлиэтэнэр. Оскуола туһунан ыйыталлар, күһүн арыллар да эмиэ дистанционный буолар дуу диэн. Билигин буоллаҕына Россия, Российская Федерация үөрэҕирити министерствотыгар, республика министерствотыгар итиннэ улахан кэпсэтиилэр бара тураллар. Бу биһиги оскуолабыт уонна орто анал үрдүк үөрэх кыһалара кэлэр күһүн үөрэх дьыла хайдах хаҕылыылара итиннэ оттон билигин консультациялар бара тураллар. Күндээдэ оскуолатын ыйыппыттар. Күндээдэ оскуолатын оттон биһиги быйылгы сылга туох баар документациятын оттон үөрдүөхпүн баарабын күндээдэлэри уонна оттон бу үөрэх эйгэтин үлэһиттэрин Күндээдэ оскуолатын проекта смета документациятын госэкспертиза дьэ наконец-то ыллыбыт. Урукку бириэмэ наһаа сыысхалаах тутуллубут этэ, перепроект актуализация оҥотторон. Онто быйылгы сылга бу кинини Күндээдэ оскуолатын федеральнай проекка киллэрэн турабыт. Улахан тыа сирин комплекстаах сайдыыта диэн улахан федеральнай программа үлэлээтэ былырыыҥҥаттан тыа хаһаайыстыба министерствотынан Россия кэннинэн биһиги онно түөрт объекпытын ыытан турабыт. Түөрт объекпыт барытын республика хамыыһыйатын ааһан бу 26 Бэс ыйын күнүгэр Москваҕа заочно көрүллүөхтээх, онно киирдэҕинэ үбэ барыта тоҕуона тахха бырыһыан федерацияттан үбүлэниэхтээх. Онно кыайан ааспатахпына биһиги быйылгы сылга 80 миллион суммаҕа ити күннээҕи оскуола тутууну саҕалыахтаахпыт. Скажите, пожалуйста, если человек с пропиской в городе Нюрба хочет приехать с Айхала, то нужно взять разрешение. Ну, я же сказал, по каким причинам вы сюда приезжаете, вы заявление вот это отмечаете, и здесь в комиссии оперативного штаба мы быстро оперативно рассматриваем, и потом мы даем вам ответ. Заявление можете по электронной почте. Убайаҥҥа хаһан водопровод киириэй диэбиттэр. Убайаҥҥа водопровод киирэн оттон куорат дьаһалтатыттан ыйытыахтан наада, ити куорат дьаһалтатыттан үлэлээһэр дьарын билэбин. Лааҕырдар тустарынан ыйыппыттар хайдах үлэлиэхтэрэй? Оҕо лааҕырдарыттан биһиги манна Роспотребнадзор халалтатын кытта сүбэлэһэн, үөрэх управлениетын сүбэлэһэн бараммыт, от ыйын бастакы күнүгэр ханнык да көрүҥүнэн оҕо сынньалаҥа суох. Эптэ, суох. Ол гынан баттан бата бу COVID-19, бу коронавирус ыарыыта диэн биһи тохтообоппут, биһиги үлэлэрбит, тутууларбыт, суол оҥорооһуммут, муниципальнай куорат суолун оҥорооһуммут, федеральнай суоллары оҥорооһуммут үлэтэ бара турар. Көрөҕүт, Ньурба куоратын биһиги асфальларын быйыл үһүс сылбытын саҕалаатыбыт, Антоновка асфалын центральный уулуссаларын бүтэрдибит, Ыстапаан баһылык киэн оҥоро сылдьабыт. Онон Ньурба оройуона бу ИСУ тэрилтэнин нөҥүө Ньурба куорат, нэһилиэктэр уонна муниципальнай суоллары үлэлэһэр дьон. Итиннэ үчүгэйдик бу чопчулаан, төһө үп көрүллүбүтүн, ханнык бюджеттан хайатын бу күннэргэ ИСУ строительный управлениетын халайааччыта, улуус баһылыгын тутууга холбуйааччыта Макар Семенович диэбиттэр. Оттон эппитим курдук хирургическай детскай отделениелар бу Роспотребнадзор предписаниетынан карантиҥҥа баран тураллар. А так буоллаҕына билигин чугастык чугастыы Антоновка участковай балыыһата уонна Чаппанда участковай врачебная амбулаторията Чаппанда врачебная амбулатория обсерватор буолан турар. Антоновкаҕа били обсерваторное отделение астыбыт первичный ыарыахтарына көрөн распределение буолуохтаах. Мотор туһунан ыйыталлар. Мотор көҥүллэнэр дуба булунна диэбиттэр. Мотор буоллаҕына бу пассажиры таһар Ньурба оройуонугар биир эрэ ити көҥүллээх киһи баар. Данилов Малдьаарга уонна атыттара биир да киһи пассажирскай перевозка дьарыктанар моторунан суох. Онон оттон бу маломерных суднолары бэрэбиэркэлиир государственная инспекция итиннэ уже күүстээх контролу ыытар. А так бу биирдиилээн уонна бу таһаҕаһы бурдукта таһарга көҕүллэн турар. Так, ветеранам тыла капремонт харчыта хаһан түһэрэ буолуо. Итиннэ уже оттон биһиги манна территорияны үлэлиир отделгыта уже үлэһиттэрэ манна бэлэмнээн киллэрдилэр, нэһилиэк баһылыктара заявка киллэрдилэр. Быйыл буоллаҕына бу урукку курдук тыыл бэтэрээннэри бастакы группалаах инбэлииттэргэ уонна тулаайах инбэлиит оҕолорбутугар олорор дьиэлэрин өрөмүөн эмиэ саҕаланар, ол харчыта билигин быһаарыллан, тыырыллан нэһилиэктэргэ тиийиэхтээх. Какие у нас шансы принять Игоря Манчары? Там бары бу официальный даҕаны социальный сетьтэн ааҕан тураҕыт. Хас үс этаптаах бара турар. Бу кэлэр 2025 сылга Манчаары оонньууларын, уочараттаах оонньууларын ханнык оройуон ыытарга диэн. Билиҥҥи күн туругунан алта оройуон заявка биэрдэ. Нерюнгри, Алдан, Кэбээйи, Таатта уонна Сунтаар. То биһиги шанспыт оттон мин улуус баһылыга буоларым быһыыта үчүгэйбин дии саныыбын. Биһиги биһиэхэ 1997 сыллаахха ыраах бу сылга эрэ буолбута үс күн курулуур хамыыр бу анныгар. Онон оттон биһиги ньурбалар оттон төһө кыайарбытынан Бу Манчаары оонньууларын бэйэбитигэр ылаһатыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, бу кэккэ сылларга, бу уонтан тахха сылга Ньурба оройуона улахан спортивнай форумнар буолбатахтара. Уонна 2025 сылга биһиэхэ эмэ тоҕоостоох сыл. Бу саха национальнай геройа Баһылай Манчаары көмүс уҥуоҕа Ньурба оройуонугар Мардаҕа нэһилиэгэр көмү сытар, көтөҕүллэн сытар. Ньурбалар биһи Баһылай Манчаарыны ссылкаҕа кэлбитигэр манна ньурбалыы ыалдьымасах буолан быһыытынан кинини бу кырдьар сааһыгар үтүө сиргэ олорон ааспыта. Ол 2005 сылга Баһылай Манчаары 220 сыла туолар. Чуукаарга понтоннай муоста турда дуо дииллэр? Чуукаарга кунакчааны туоруур муостаҕа билигин биригээдэ таххан ремонну сылдьар. Биһиги манна бычааһынай перевозчик парома таххан үлэлии сылдьар. Биһиги киниэхэ бу таккыбыт ороскуотугар возмещение көрөн турабыт, отбор быһыытынан. Волонтердар үлэлииллэр дуо, хайдах заказтыыбыт диэбиттэр? Так, биһиэхэ бу күҥҥэ дылы 104 биир волонтер үлэлээбитэ. Мин өссө медиктары, Роспотребнадзор үлэһиттэргитте медиктары бу волонтердары бии кэккэ туруорабын. Эдэр баҕа олорбут биһи бэйэлэрэ баҕа санааларыгар бу 64 күнү быһа дьоҥҥо-сэргэҕэ кыһалҕалаах дьоннорбутугар эн-тоҥ бородуукта, сорох сирдэргэ хаардарын, мастарын хайытан биэрбиттэрэ. Онон бу билигин сорохторбут бу волонтертан таххан атын үлэҕэ бардылар, сорохтор оттон төрөппүттэрэ долгуйаллар. Ол иһин була билигин бу эдэр ыччат управлениетыгар эмиэ задание биэрдибит. Билигин волонтердар бу өҥөлөрө өссө күүстээх бу востребованный буолла. Онон кинилэр ити волонтерскай үлэлээбит оҕолорбута биһи барыларыгар материальнай поощрение премиальнай быһыытынан уже төлөөн тиэрдэн эрэбит. Онон мин волонтердарга түгэнинэн туһанаммын күндү оҕолорбор, эдэр ыччаттарбар бу маннык ыарахан бириэмэҕэ дойдугутугар, дьоҥҥутугар сэргэҕитэ туһалаах буолар дьыгытыгар махталбын тиэрдэбин. Маскалар, перчаткалар уонна антисептиктэр сыаналарыгар хонтуруол баар дуо, үрдэтэн эрэллэр маҕаһыыннар диэн. Бу наадалаах бородуукталарга сыананы бу регулировкаларга экономика управлениетын нөҥүө бар специалист бар, ол онно маннык реестр бар, маннык бородуукта, маннык табаар сыаната үрдүө, баччатта үрдүө суохтаах диэн. Бастабыллаах предпринимателлэр, урбаанньыттар маннык бириэмэ ааһара оттон дьон-сэргэ хаччытыгар, доходу Кини температурата бэҕэһээ 35 градус оҕону оҕону кытта бу видеозвоногунан манна көрсөн ийэтин кытта уонна быраһайта кэпсэппитим. Хаама мантан аҕам саастаахтара 68 саастаах. Онон бу ити пока медиктэр кэллэрин туруктара отто. Чааһынай дьон Дьокуускай Антисептик тэрилтэ аайы турар буолуохтаах буолбатах дуо диэбиттэр. Сөпкөтөҕүн антисептик хас биирдии бу элбэх дьон тоҕуоруйар сирдэригэр административнай зданияларга антисептик баар буолуохтаах. Обязательно халааччылар уонна ханнык тэрилтэҕэ оннук туһамматтары биһиэхэ биллэрэ гытар оперативный штаб. Тоҕо самолекка справка тоһуох киирэллэрий диэн ыйыталлар. Дьэ онно справката суох самолетка киирэ дьонно билбэппин справканан киирэллэр эбитэ. Уведомление биэрэллэр манна кэлэбит диэн. Очень много оскорблений в адрес женщины, прилетевших из Улан-Удэ диэбиттэр. Ну, конечно, вот я тоже вчера по телефону переговорил с мамой ребенка, которая приехала с Улан-Удэ. Я ее поддержал, потому что она в таком состоянии. В разных социальных сетях не такие выражения, высказывания. Ну, надо быть почеловечным. Никто вот за болезнь этот не бегает. Ыарыы кими даҕаны бу ыарыыны кимдэр булбат этэ. Онон давайте будьте человечны, надо чуткими барыттан бары даҕаны ыарыыны ким көрдөөн да ылбат этэ. Онон буолбутун хайыахпытый, никто не застрахован от этой болезни. Так что надо быть повнимательнее, почутким и быть как-то почеловечнее. Самоизоляцияны кэһэр киһи туох миэрэҕэ тардыллары ким хонтуруоллууруй диэбиттэр. Самоизоляцияны итиннэ тутуһаллара полиция сотрудниктара, Роспотребнадзор, оннуттан итиннэ бээлэрэ административнай бу эппиэкэ тардыллалара барыта бу материальнай хаччыннан штрафтара улахан. Онон спокойно, нормально Ньурбаҕа кэлиэхпитин сөп дуо диэбиттэр. Самоизоляцияҕа дьон аһылыкпытын хайдах атыылаһабыт диэбиттэр. Билигин буоллаҕына биһи маҕаһыыннарбыт дистанционно тугунан эмиэ үлэлииллэр, закаһынан эмиэ үлэлииллэр, уонна волонтердар эмиэ күүскэ үлэлиэхтэрэ. Призывниктар медосмотр бараллара көҥүллэнэр дуо диэбиттэр. Итини оттон билигин пока этэр кыам суох, этэппитим курдук медосмотр тохтоон тураллар, но призыв тутуһа аламмыта. Итиннэ мин холбуйааччым социальный вопростарга Анна Михайловна Уларова үлэлэһэр. Онон оттон чопчулаан или горячай телефон линияҕа биһиэхэ эбийэн ыйытыаххытын сөп. Бу Убайааҥҥа Березовая уулусса уонна Ньурбаҕа Хэбиски уулусса өрөмүөнүн туһунан элбэх баҕайы ыйытыы киирэр. Хуолларын кэннэрэ. Хуол өрөмүөн. Ити мин этиэхпин наада биһиги бу Ньурба куората мин бэйэм үстэн тахха сыл баһылыгын үлэлээх буоламмын оттото бастатан турар суоллары, инженерный состуруну оҥороһунтан биһиги да былааннаан турбуппут. Онтон билигин оттон улууска кэлэн бараммыт биһиги Ньурба куоратын инженернай секторын, бу суол өрөмүөнүн оҥорооһуну батын улуус бу строительнай управление нөҥүө оҥоро сылдьабыт. Онон дьигинэн Сэбиэскэй уулуссаны бээтин бириэмэтигэр биһиги бу проекта сибиэттэн документация оҥотторон турабыт. Итиннэ 2 биэрэстэлээх, 2 километр курдук уһуннаах. Итини оттон былаан быһыытынан биһиги кэлэр сылларга итиннэ оҥоруохпут. Березовай уулуссаны ити буоллаҕына асфальтаныахтаах Советскай. Оттон Березовая уулуссаттан куорат дьаһалтата Ньурба куоратын дьаһалтата суолу оҥоруохтаах. Онон оттон куорат дьаһалтата дьаһалтатыгар оттон онно ыйытыккытын биэрэгитигэр ыҥырабын. А так асфальтирование биһиги дивиденд сумматыттан бу алмааста киирүүбүнэн бу биһиги ИСУ нөҥүө бу куорат асфальтарын оҥотторор деп. Оперштаб өрөбүллэргэ тоҕо үлэлээбэтий диэн Оперштаб өрөбүллэргэ үлэлиир. Мин өрөбүллэргэ үлэлиибин, солбуйааччым оперштаб оройуон оперштаба солбуйааччыта Анна Михайловна Уларова. Онон буоллаҕына биһиэхэ горячая линия үлэлиир, единая диспетчерская сулууспа үлэлиир. Туох баар кыһалҕа баар буллахтарына, барыта онно эрийэн билсиэхтэрин сөп. Быыбары тоҕо күнүн көһөрбөттөрүй? Ыарыы Да, элбээтэҕинэ быыбар туттан хайдах ааһар бу диэбиттэр. быыбары мин күнүн анаабаппын. Итиннэ буолар биһиги Конституцияҕа көннөрүү быыбара буолуохтаах. Бу быйылгы быыбарбытын от ыйын бастакы күнүгэр диэн биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин ыйааҕа таххан турар. Бу быыбар атын ба көрүҥүнэн барар буолла, биһи хэттэ күнү быһа куолустуур буоллубут уонна үс көрүҥүнэн. Бу атын форматынан эмиэ куоластыыбыт. Бэс ыйын сүүрбэ биэс күнүттэн от ыйын бастакы күнүгэр дылы. Онон оттон дойдубут президенэ таһаарбыт ыйааҕа. МСЭКтэр үлэлэрэ тохтоото до инвалидность автоматически продлевается да диэбит. Итини оттон бу биһиги центральный рынок балыыбыты бу горячий телефон бар, линия бар, уонна оттон биһиги дыдыспыт иһигэр манна эмиэ бу телефоҥҥа звонна билиэххитин сөп. Үлэлэр дистанционно көһүллэр дуо диэбиттэр. Туох үлэлэр? Вот үлэ, үлэ удаленнайга. Итиннэ оттон мин этэбин хас да көрүҥ бар билигин. Бу карантинный миэрэ киирбитин кэннэ простой диэн бар уонна удаленный. Удаленный диэн дьиэҕэ олорон үлэлээһин диэн. Ити буоллаҕына удаленкаҕа баран баран сорох-сорох дьоннорбут үлэлээбэккэ атын сиргэ баран хаалаллар, атын икки үлэҕэ киирэллэр. Кинилэр удаленкаҕа барбыт киһи толору дьиэтэ олорон үлэлиэхтээх. Так, үтүө күнү Марха өрүс эҥээр көҥүллээх мотуор дьону таһыан сөп дуо? Чуолаан Малдьаҕар нэһилиэгэ. Пока тут эппитим пассажирскай перевозка 14 чыгылаады тохтоон турар. МТС агара хамнаах хаһан бэриллэр буолла. Бунна эппиэттиибин МТС агара хамнаһын МТС агара бу халалтата этиэхтээх улуус халалтата улуус баһылыга бу акционерное общество хамнас биэрэ кинин хайа биһиги учредитель буолар быһыытынан хамнаһы төлүүргэ ыйыы кэрдии уонна бүгүн сарсыарда 10 чааста как раз иннэ мунньах буолла онон биһи бу дьоҥҥо хамнаһы биэрэргэ оттон бу МТС агара халалтата үллэһэбит. Так, аны буоллата мин горячая линия баар, телефон биһиги оройуоммут балыыһатын киэнэ, онон эһиги истигитэ этиэхпин уһуруна буоллаха уһуруннуҥ, 880, 550, хэт уон, 66. 880, 550, хэт уон, 66. Бу телефоҥҥа звоннааҥҥыт эһиги тон медицинскэй өҥө боппуруостарыгар ыйытыаххытын сөп. Оҕо үүтүн хаһан биэрэллэр иитэ? Бу молочная кухня этэллэрэ буолуо. Итиннэ оттон мин бу боппуруостарга оттон бүгүн кыайан эппэттээбэтэх буоллахпына, Биһиги бу эппиэттэри барытын мунньаммыт эйэ тиэрдиэхпит сөп. Куораттан кэлэн изоляция сытан тэлгэһэм иһигэр күлэйдиэхпин, конечно, күлэйдиэххин сөп. Дьиэҥ, дьиэҥ иһин-таһын хомуйуоххун сөп. Дьиэ үлэтин барытын ситэриэххитин сөп. Так, оннуттан дорообо Иннокентьевичтин. Иннокентьевич буотахпын, Алексей Михайлович Иннокентьев диэммин. Оҕом хирургияҕа сыппыта выпискаланыахтаах этэ, но Чаппандаҕа ыытан эрэллэр. Аналиһын түмүгэ кэлэ илик буоллаҕына, дьиэбэр самоизоляцияҕа ылыахпын сөп дуо диэн ыйыталлар. Дөссө төгүл. Хирургияҕа сыппыта оҕом выпискаланыахтаах этэ. Аха. Но Чаппандаҕа ыытан эрэллэр. Аналиһын түмүгэ кэлэ илик. Дьиэбэр самоизоляцияҕа ылыахпын сөп дуо диэбиттэр. Ити миһан обсерваторга Чаппанда таһаараа гиммиттэрэ буолуо. Ону буллаҕына хайдах даҕаны дьиэтигэр таххан эмтэммэттэр. Ааһа. Бу Чаппандаҕа туох буолан эрэрий диэн ыйыппыттар. Массыыналар кэлбиттэр диэн. Ити итиннэ Чаппа биһиги былырыыҥҥаттан саҕалаабыппыт. Чаппанда нэһилиэгэр школа-сад диэн на 100 уонна на 50 мест. 105 миэстэлээх школа-сад. Ол була быйылгы сылга иккис конкурса баран үс сылга итиннэ бу сэттэ диэн республика тутуу кыайан тутуу таһаҕастара кэлэ тураллар. Прямой эфир Ютубка тахсар дуо диэбиттэр. Ютубка тахха турар. Уонна почта оннугар туох тутулларый диэн ыйыталлар. Итиннэ почта оннугар билигин итиннэ генеральный план быһыытынан Ньурба куоратын куората хирэ уота, онтон итиннэ Ньурба куоратын халтатыры ыйтыахтын. Театр тутулла турар дуо диэбит. Театр барыта тутулла турар. Быйыл үлэҕэ киириэхтээх федеральнай үүккэ 210 места детсад тутуута бара турар. Антоновкаҕа бу культура дьиэтэ тутулла турар. Маалыкайга школа искусствота быйыл үлэҕэ киириэхтээх тутулла турар. Чуукаарга 100 бүһэ места школа саа тутулла турар. 2022 сылга үлэҕэ киириэхтээх. Чаппандаҕа эппитим курдук эмиэ 100 уонна бүһэ миэстэлээх школа саата эмиэ 2022 сылга киириэхтээх тутуу бара турар. Барытын этэр буоллахха, Ньурба оройуонун үрдүнэн 34 тутуу бара турар. Онон буола бу федеральнай, республиканскай уонна муниципальнай үптэн уонна АЛРОСА компанияттан киирэр бу дивиденд сэрнэ хуотуттан бу тутула бара тураллар. Бу ханнык да улууска маннык элбэх тутуу барбакка турар. Манна биһиги оттон наһаа ыарахаттар көстөн эрэбит бу карантин пандемия бириэмэтигэр үлэһиттэрбит үлэ үлэһит барбыт оттон итиннэ сорохтор ис сүрэхтэр үлэлиэхтэрин баҕараллар. Муардыгар төрөппүттэр ону эмиэ бопсо сатыыллар. Мин санаабар иннэ биһиги бу бириэмэни сөп түбэһиннэммит оҕолорбутун, эдэр ыччаттарбытын, үлэтэ суохтарбытын тутуу Например, покупаю 19, 19 лей, когда Ыһыана тоҕо ыһыананы боттара возмещайдыга улуус өттүттэн төлөбүр бара турар. Дөссө Ньурба дьону эһэргэтигэр уонна Антоновка быһыананы түһэрээҥҥэ кэлэр сэрнэ үбүттэн эмиэ көрүөхпүттэн былаанныыр. Инбэлиит оҕолоох киһи куораттан самолетунан барарбар көмө көрүөххүт дуо диэбиттэр. Оттон биһиэхэ манна улуус дьаһалтатын иһигэр уонна улуус бюджетыгар бу кыаммат-түгэммэт уонна отдельнай категория дьоннорбутугар материальнай көмө биэрэргэ балаһыанньа бар. Онтон заявление мин аппа суруйаҕыт, оччоҕуна бу хамыыһыйа көрүөхтээх уонна оттон туох. Бу тутууга ити этэн аһарбыккытыгар үлэлээтэхтэринэ хамнастара утары түһэр дуо диэн ыйыталлар. Кинилэргэ нэдиэлэнэн да ыйынан да түһэрэллэр. Ити подрядчиктар кинилэргэ договордаһаллар. Элбэх оҕолоох ыалга талон биэрэллэр дуо ыраас ууга диэбиттэр. Оттон биһи былырыын оннук үп-харчы биэрэммит Ньурба куората түһэрэммит Ньурба куората онон үлэлэспитэ онон Антоновкалар быйылгы сылга эмиэ оннук барыаҕа. Оттон көрүөхпүт ханнык отдельно ханнык категорияларга биһи биэрэбит. Как быть студентам, приезжающим на каникулы из вне республики диэбиттэр. Надо немножко подождать. Я думаю, до 14 июня надо подождать, какие послабления будут по ограничительным мерам по республике. Чуукаарга туох да тутуу үлэтэ барбакка турар диэн суруйаллар. Хайда тутуу барбакка да оскуола 110 бүһэ миэстэ оскуола тутута бара турар. Билигин не буоллаҕына Малыкайттан бетономешалка кэллэҕинэ күүстээх үлэ барыахтаах этэ. Аны оттон чукардарга этиэхпин баарым, чукарда ыйыталлара буолуо. Мин бу ааспыт нэдиэлэлэргэ такка сылдьыбытым чукарга таккан билсиһэн, онно оскуолаҕа, ты, конечно, эһиги маастар уол бэйэҕит дойдугут уола уопуттаах уол үлэлиир. Эдэр ыччаттар чукардаттан нобуордар үлэппиттэр биһиги олорбут нэдиэлэ үлэмэн баран хаалбыт. Туттан кэлэн үлэлии сылдьаллар. Онон Чукаадары ыҥырабын. Бэйэҕит оскуолаҕытыгар эдэр ыччаттары үлэҕэ угуйарга күүскэ буолуҥ. Уонна итиннэ бу конкурса кыайбыт бу тэрилтэ, подрядный тэрилтэ иккитин чүһүйбэккэ үлэҕэ киллэриэхтээх. Ийэҕэ махтанан, ийэҕэ сквер тутуллубат дуо диэн ыйыталлар. Итиннэ мин өссө куорат дьаһалтатынан мэринэн үлэлиир дьоммун бу ким молодежнай туохха микрорайоҥҥа Ивановтар дьиэ кэргэн ийэлэригэр онно ийэҕэ диэн аналлаах туох ытык бэлиэ түһэрэн турабыт. Ол онно сквер тутаһан оттон дьарыктана испиппит. Оттон билигин отто куорат дьаһалтата инэн дьарыктаныахтаах. Сөпкө этэҕит, хас биирдии киһи оттон ийэҕэ улаханнык сүгүрүйэбит, онно төһөптөөх тиэтии киирдэ, оттон биһиги үөрэтиэхпит. Бу ууга талон туһунан элбэх ыйытыы киирэр, инбэлииттэргэ элбэх оҕолоохторго биэһэн куобайдаах талон бэриллэрэ тоҕо тиийдэ диэн ыйыталлар. Оттон эттим дии, былырыыҥҥы 19 сылтан бюджеттан биһиги Ньурба куоратыгар уонна Октябрьскай нэһилиэккэ уонна атын нэһилиэккэ биэрэн турабыт. Быйылгы сылга оттон билигин дивидеммит кэлээһинэ тохтоото, бытаарда эптэ. Уонна сэрнэби хаччыта эмиэ бытаарда. Бу пандемия бириэмэтигэр АЛРОСА компания финансовай, экономическай туруга эмиэ мөттөөтө. Ол курдук 95% добычатын тохтотон турар. Кинилэргэ эмиэ финансовай улахан бу харгыстар үөскээтилэр. Ол гынан баран кинилэр социальнай эбэһээтилистибэттэн аккаастамматтар. Но бириэмэтигэр бу хойутаан да буола хаччы кэллэҕинэ оннук же процедура барыахтаах. Ол иннигэр Ньурба куората бюджетэр эмиэ көрүнүөхтээх. Бэйэтин бюджетыгар эмиэ көрүнүөхтээх, Октябрьскай нэһилиэк эмиэ. Биһиги кинилэргэ көмө быһыытынан ити былырыын ыытан турабыт. Быйыл эмиэ ыытыахпыт, но кэтэһиэххитин наада. Үөһэ Бүлүүгэ диэри чааһынай киһиннэн бырахтарар буоллахпына, төттөрү киирэргэр справка наада дуо диэбиттэр. Уот кини үһэ бүлүүгэ да барбат түкээҥҥэ да барара буолуо. Билбэппин дьону справканан билигин баарын эмиэтэн турабын ити справка боппуруостарыгар онон бастатан туран манна оперативнай штаб аатыгар заявление киириэхтээх. Кладбище боруотата хаһан оҥоһуллар диэн Кладбище боруотатын оҥоһорун куорат дьаһалтатыгар ыйытыаххытын Атыттар хантан ыалдьыбыттар диэн ыйыппыттар бу. Били оҕоттон атыттар. Итиннэ оттон пока билигин иннэ специалистар үлэлэһэ дьаллар эттэ. Итиннэ Европатранзос уонна биһиги центральный уонна балыыһабыт оттон бэйэлэрин истэригэр внутреннай наследие буолуохтаах бу хантан контакт буолбутун. Ото сабаҕалааһын баар, ото билигин пока ол биллэ илик. Березовкаҕа уот тардыллыа дуо диэн ыйыппыттар. Уоту тардыллыахтаах, итиннэ оттон ити улахан резонанстан дьыала. Ньурба куоратыттан итиннэ өссө уон үс сыллаахха үлэ ыытан иһэн итэри подрядчик бүгүнүллээбэккэ итиннэ улахан харгыстар тахсыбыттар, онон билигин Березовка дальше барыахтаах үлэ. Энергетик 16 септига таһынан барбыта ыраатта, күөл буолан эрэр, олоҕу батторботтор, кэлэн хамнастаах үлэһиттэр буолуо дии диэн дииллэр. Хөпкө хөпкө ытаҕыт иннэ управляющай компаниялар бэйэлэрэ социальнай бэһээтилистэлээхтэр хэптэ. Бу биһиги управляющай компания ассенизаторынан массыынанан ууну куһаҕан ууну батторуохтаахтар. Кинилэр тун үлэлэһиэхтээххит, эһиги Ньурба куоратын диспетчерскэй сулууспата эрийиэхтээххит, онон СГХ иннэ дьарыктаныахтаах. Ынкуоларга көрүллүбүт субсидия хаһан түһүө диэбиттэр. Итиннэ оттон үлэлэһэ олороллор, конкурс буолбута, отбор буолбута, тахаччы барыахтаах бар. Билигин үлэлэһиэхтэрин наада. Бу хаста да ыйыталлар эбит, оҕо аналиһа отрицателен диэн кырдьык ту диэн. Биһиги оҕо оҕо аналиһа алтыска ылыллыбыт анализ положительно көрдөрбүт, ол кэнниттэн анализ ылла илик. Ону ити сымыйа сурахтары тарҕатар дьону оттон мен этиэхпин баарына эһиги туттунуоххутун наада. Сайыҥҥы онлайн оҕолалааҕа да үлэлиир да бу сайын. Итини оттон мин онлайн ол аата бу виртуальнай дуу оҕо сынньалаҥын оттон пока билигин эппитим курдук от ыйын бастакы күнүгэр ханнык да көрүҥүнэн оҕо сынньалаҥа пока манна ньурба тэрийбэппит. Ол кэнниттэн дьэ үөрэх министерствота, үөрэх управлениета, Европатранзот үбүлэҥнэринэн оттон ханнык көрүҥүнэн оҕону сынньатарбытын көрүөхпүт. Ковид тарҕаппыт дьоно туох миэрэ ыллыгыт диэн. Оттон манна ковиды тарҕаппыт диэн кинилэр кинилэр ол бүттэ студия. Биир час буолар, онтон оттон хайыырым. Ол тарҕаппыт киһи буолбатах. Оҕо буоллаҕына инкубационный.